Nunatsinni ilisarisimaneqarluartoq Villads Villadsen inunngorpoq Ilulissat eqqaani Ilimanap avannaani avannarlerni januaarip 11-ani 1916-imi. Angajoqqaarai Juutitta aamma piniartoq Jakob Villadsen. Qatanngutigiinni tallimaasuni angajulliit tulleraat. Villadsi ajoqiunermi saniatigut atuakkiortutut, taalliortutut erinniortutullu ilisarisimaneqarluartuuvoq. Taakkulu saniatigut aamma ukiuni kingulliunerusuni eqqumiitsuliorneq sanalunnerlu sammisarilersimavai. Villadsi maanna ukiorpaalussuanngortuni Qasigiannguani najugaqarpoq, maannamullu atuagarpaalussuarnik naammassisaqarsimavoq. Villadsi anaanaminik atuarnermik ilinniartinneqarsimavoq. Meeraagaleratta atuartitsisoqannginnatta isumaqarpunga oqarsinnaallunga eqqortumik kalaallisut atuarneq anaananni ilikkarlugu. Anaanat atuarnermi ilinniarsimasimassooq? Suu, anaanaga pikkorikkami erinarsornermullu atuarnermullu assut pikkorikkami ilami allaat eqqaamavara, ataatama nukiarniaraangami allanniarluni allatsigisaraa. Villadsi piniartunik assut nuannaartorisaqarsimavoq, ajoqinngoraluarami suli aalluttuakkaminik. Piniutini suli pigai. Tassa piniartunik perorsarneqarpunga. Ima inuuninni aatsaat taama nuannaartunartiginut takusarpunga. Qialukkamik kalittorsuit tikileraangata. Qajaq ataaseq avataqanngitsoq, nalunaga avataa qialukkamiittoq. Kallutigigaat avatartariaq qialukkami. Siuartaariarluni sissamiittoq qujasaraangagit angisoorsuarmi qernerluaq allatulluunniit qialuaqaanga. Taava paasisarpaat taakku 49 tamarmik. Tassa nunaqarfimmi tassani naammattumik pissarsillutik. Tassa illit taamani inuuneq taamaappoq. Tassa immaqa aamma illit takorloorsimagaluarpat piniartutut inuunissaq. Soorunami immaqa 16-inik ukioqarlunga naalittamik pernaqqaarama qialukkami. Soorunami nuannaartorik taanna atorpara qujasarlugillu. Ullaakkut ataatagalu immikkut aamma qialuarsimagorsuaq. Tikiukkatsigit qialukkat marluk. 49-tut qujasarakkit imaattorsuarmik qialuaqaanga. Anaanama aaqqisarmaga taamaallaat aamma sinipukka. Oqarpunga, ila anaana qanoq piniartunngortunga. Villadsi 16-inik ukioqarluni Aasiannut efterskolimut atuariartorpoq, ukiullu marluk tassaneeriarluni 18-inik ukioqarluni Nuummut højskoleriarluni. 1938-milu ajoqissatut naammassilluni. Ilinniartuunermini inuit imminut sunniuteqarluarsimasut imatut oqaatigai. Atuartuuvunga taamanikkut. Aamma tumperusunngilanga. Orkestertoqarsuaq Jonathan Petersen ilinniarfigaarput nipilersornermik. Sooq, naluara sooq. Akulikittoqalannguanik pulaaqusaramiga illuminnut nerisillungalu. Oqartarpoq: Villadsi ilinnut ikiorniarit. Taava Guutip ikiussavaat. Aallaqqaataani paasisinnaanngilara uanga suut taama oqartartoq. Akuttunngitsoqalaannguaq taama oqartarami. Ilinnut ikiorniarit, taava Guutip ikiussavaat. Oqinittaassama oqaluttuassartaa nalugakku. Aatsaat kingulissorujussuakkut tusalerakku. Sunaaffa aamma inuunermi taalliortunngoriartornermi mini aqqutai ilungersunarsimasut. Ima. Taava taamaalillutik, taamaalilluni assorsuaq inuunermi sunniuteqarpoq. Ajornartorsiuleraangama taalliorniarnikkut atuakkiorniarnikkut allatulluunniit oqaasii Tusaajuartut ilisarakkit ilinnut ikiorniarit taava Guuti ikiussavaatit. Aamma Frederik Nielsen taalliortuuvoq aammi erinniortarpoq. Aamma inuk qaqutigoorluinnarpoq erinarpoq religionimik taama pikkoritsigisoq. Soorunamianngileraangama unammisarpugut assut. Ima efterskolemi Aasianni ilinniartitsisarigakku. Periarpara taqquunga aallarama aamma taqquunga ilinniartitsisussallugu. Tassa taamaattut inuit anersaamikku pissarsuit ikiorsuugaannga matu ammarlugu. Uagut imiippugut takuat silarsuaq allat ima isikkoqarpoq. Taava eqqarsarpunga efterskolemi taama Farip isiginnaartitsisut ima nutseriarmagu. Pavungarujorujorujussuup isigigatsigu soorunalimi pikkorissorujussuusorlu. Taama uanga taamaaliorsinnaannginnerlunga apeqquterujussuaq saqqummerami. Taava Agguliinga aamma ilisioqatigatsigu uattut piniarumilisiigami. Aallaqatigiuarlugu, seqqoqattaarnermut unammiuarlugu. Tassa inuit anersaamikkut pissarsuit taamaalillugit ikioramik. Isumaqartarpunga inuunera piitsuunipilussuussagaluartoq. Inuit taama maligassaatigissut naapissimanngikkaluarukkit. Viilarsi ajoqissatut naammassigami Ammassalimmut ajoqinngoriartoqqusaasimavoq, sunaaffalumi inuunermini ukiut katillugit 14-it Ammassalimmi najugaqarniarami. Ammassaliliartillutik aserortooramik Islandikkooqqaarlutik ammassaliliarsimapput. Ammassalimmi ingerlaqqileriaratta takulerpakkit inuit ilaasuuginngittut arfineq-marluk arfineq-pingasut ilaasut. Tikeriaraminnga oqarput Ammassalimmukarsoralugu oqarput Ammassalimmukarpugut. Oqarput oqaatsit paasisinnaanngilatit. Oqarput qanoq kalaallisut oqaluttut paasisinnaassanngilakka kalaaliuvugut. Naamik paasisinnaanngilatit. Ilinniartissuatsigit. Ilinniarteriaraluarpaannga oqarpunga mittatingaassaat kalaallit taama oqalunnaajoorput. Taava imaattumik. Ammassalimmi pulalerluta umiaq qaannaallu parsiaasut. Umiarsuit taamani akuttugallarmata siullerpaat tassa. Ilisarsiutit ikinngutiminnik oqalusaramik torsuartaatiinnavillutik oqaatsit uanga paasisinnaanngisaakka atorlugit. Uangalu suliartorlugu. Ilumut naalliunnassiaasseqimmi. Kisianni tassa ajoqissat assut ikioraminga. Ilikkarpatimmi? Ila, massakkut aallaat pikkunartumik oqarniaraangat paasisarpara ima tunumiutut oqarlunga kitaamiullu pikkuneqatai nutserneq. Tassa aamma kitaaninngaanniit tikitatit allaanerujussuusimassapput taamanikkut. Pissutsit allarujorujussuugami ima. Monopoli takorloorneqarsinnaavoq taamanikkut kitaani erloqinerisoq tappavani suli erloqinernerugami. Oqariartaraluarpunga pissutsit ima, imaakkununnga immaqa oqartarput ilissi nuluit tamakku tassa nuannertorneqaannarluta. Taamanimi anersaaqalunneq pinngorsimavoq. Nunatsinni taama alianaatsigisumik qanoq uagut oqaasissaqataaleraluarutta nuannertigissagaluarpa. Taamanersuarlu. Tassa avataani aqunneqarneq malunnarsimassaaq. Ima. Immaqa tikikkumassagaluarlugu. Taamaalilluni nalusuunerup taarnerani qasappi ulloq akigullu pinngortariaqarsimavoq. Ammassalimmi Viilarsi nuliarpoq tusaamaneqarluartup angakkup Maratsip ernutaanik Birgittimik. Viilarsikkullu tallimanik meerartaarput. Tikeqqaarami Aina Mikkelsenikkut ikinngutigilluarsimavai. Aammalu akulikittoralaannguanik ima neriartoqusarlunga Aamma Saara, ima tunisineruvoq taamanikkut, nakorsassaq imaattoramikku, panissiarigamikku. Tassa taakkua inuit pisuullutik Ammassalimmik aamma eqqaanut immaqa iseqarsimasassat pitsaanerpaarpat ilaa nassaarunikuugaannga. Aallartussanngoriaramik taava oqarput ima: Lars, ikinnguteqartariaqarputit, pinngitsoorna. Uagut aallarutta ikinngutaaruttussaavutit. Taava Saaqqap ikinngutigut nalunngilaat ikinngutaassaatit, illimmi nukaqaagut ima tuperparujussuit taamani tasamaniit. Ingerlariaratta illimmi ima takulerpara arnaq inuusuttoq killulerisoq. Takoriaramiuk ima takoriaramitigut arpakkamik imminnut equppat soorlu assut ikinngutigiipput anguttaqissuaq takullugu qaannamini sulerujoortoq. Unnuaq taanna taava unnummi taassuminngaanniit ikinnguteqalerpunga sermiligaarmiunik. Sunaaffa Maratsip tusaamalersuup, sunaaffa taassuma pania piniartorsuarmut ueqartoq. Taava taamaalillunga ikinngusiuppakka assullu ikinngutinnaareerlugit. Ane Mikkelsenikkut nuanneqqinnaartuinnarnik eqqaamassaqarfigaakkit. Aammalu aallalerami ima Nuummik Charlie Peterip imaattuanik suliarisimasaanik Ane Mikkelsen nammineq atsiorlugit oqarluni neriulluni siuaasaq anersaavat inuunermi ilaatigut nangikkumaariga. Tassa inuit pissarsuit taama iserisimalernikuuakka. Viilarsi tikitamini erinarsornerup, peqatigiiffeqarnerup, erinarsoqatigiinnillu ingerlatsisarnerup tungaasigut eqeersaaqataalluarsimavoq. Maannamummi erinnat hundredet missaat suliarisimavai. Erinarsorumatussuserlu anaanaminik pisimasoraa. Anaanaga erinarsornermi nuannarisaqarami. Eqqaamasarpara upernassakkut pingaartumik taarsissaartalersoq, taarsissaartoq. Nunaqarfitsinni qulaattungaanut piniartut tikinnissaannut asittaratta. Ilaa tappikanilersugut ertarpaluttarami naalippallutik. Taava oqartarpoq ataata naalippallaqaaq. Imaluunniit piniartut ilaat taallugu naalippallaqaaq. Tassa immikkoortissinnaagami taamaalillugit. Aammalu erinarsorujorunnaarneq ajorluni. Ima. Oqaatigisarpaannaasi anaanaga ima pillaqinnerpaallunilu mersoqqinnerpaat nalugaluarpara uanga soorunami. Ima. Tassa anaanaga taamaakkami. Ataataga immamut soorunami asannittooq isumaqarpunga erinarsorneq anaanannik kingornussaralugu immamut asanninneq ataatannik kingornussaralugu. Tassaana kusanaqqinnaanik kingornussassanik qimatsivigisimagaluaraannga angummassinnianera taanna kisima apeqqutagaa. Taallat amerlanerupput imaaliortarpunga pisinnaasoriarama taallanik sanagaangama nuannarigaangakkit atuaqeqattaarlugit taava erinniorlugit, erinniorniarlugit. Ima soorunami inunnut allanut tusaasunut immaqa nuanniittorujussuuffiginnarpoq kisianni namminermut Aamma iluaqutaasarput. Ilaanni qupperarlugit atulaarlugillu taamanna eqqaagassaarput ullut taakkua nalaanni qanoq misigisussaqarsimanermut. Isumaqarpunga assut iluaqutaasut aamma taanna. Viilarsi Ammassalimeereernermi saniatigut ukiut 16-it Qeqertarsuarmi najugaqarsimavoq. Erinarsoqatigeeqarnerullu saniatigut spaateqarnermi allatigullu peqatigiiffeqarnermi ingerlatseqataasarsimalluni. Assut ima nuannaartarpunga qujaniarlungalu. Soorlu Ammassalik pinnerisara. Imaanngikkaluarpoq ima uanga nammineq tappaanimmiusunga taama ilaanni tikkuarneqartarpunga. Kisianni una ilinniartama ilaa nuannarilluinnarakku nalliuteriarmat erinarsoormat uallaaqqammat sanaara tunniullugulu. Taamaalilluni tassa Ammassalimmik matoqattaalerpaat. Aamma Qeqertarsuarmi aamma ima qeqertat pingaarnersaaratik Aajukkunnut ukua Linton Hannikkut nukappiaq allallu Aalipakkut Qeqertarsuannaalluinnaqqeqqinnaartorsuummata Maaliannguakkut tunissutinuku tamakkua. Qeqertat pingaarnersaaratik pinnivissoq Qeqertarsuaq. Alutornartut annersaratik tikeraanut pingaartorsuaq. Eqqumiitsukkut qaanniit ujaqqat allanartut takornartanut. Taalliorneq erinniornerlu Viilarsimut pingaaruteqarluinnartuupput. Taalliorusussuserlu atuakkiorusussuserlu inummit pigineqaraangami aamma akikitsuinnaaneq ajortoq oqaatigaa. Aggeliingap ukiut 300-nngornera saqqummermat nuannaartunartunik asseqannginnami. Taavalu eqqarsarlunga taama uanga inuunermi ilaatigut atuagannguamik saqqummiisinnaanngorumaarnerlunga. Kisianni ima aamma tamaani nalunngisaasoq ima sulinialunniit taama tunngavigisara aajuna piginnaassutsit akeqanngitsumik tunniunneqarneq ajorput. Akisoorujussuarmik ilaanni inuup piginnaassutsinik piginnaassuseqalersarpai. Assut akisuumik akilerlugit. Kisianni tamatuma kingunera peqqissiminanngilaq. Kinaanerpa taama inatserpaluttartoq. Taannalu naalarnissariaqarpoq. Tassa taamatut allarusussutsimik imaluunniit qalipaarusussutsimik erinniorisussutsimilluunniit. Taalliarusussutsimik assut. Tassa kinaanersoq taama peqqusoq. Aamma atuakkiorniartartunut taalliortunut allanullu oqarusunnaqaaq. Qanorluunniit peqquneqarpalukkussi peqqusutaassuma peqqusutaa malinniarsiuk. Atuartussat eqqarsaatiginagit. Oqaaseq iluarisaasukkut iluarisaasukkulluunniit atorneqassaaq. Ilaa soqutiginngippassuit inuppassuit allat pissarsiarisinnaavat. Tassa imaappoq nammineq qamaniittut anillugit pitsaaneruvoq imanna eqqarsarnani alla qanormi isumaliussappat. Imaluunniit peqquserpaluttoq taanna. Taama ima peqquserpalunnertut ittoq tusaallugu. Taamaattut suliarisimagaanni isumaqarpunga peqqissiminartoqanngitsoq. Soorunami ilaanni ataasiakkaani immaqa ullut ilaanni naapitsippilugu taasinnaasaraluarpoq kisianni tammartarput. Illit oqarputit soorlu akisusinnaasoq, taamatut oqarnermut suna patsisigaajuk? Inuit ilaa immaqa ajuallassinnaapput. Oqaatsinut taamaattunik eqqortikannerlutik malugisimagunik. Kisianni Ullormut ataatsimi immaqa ullumininngaanniit kinguneqaraluaruni kisianni sinnera tamarmi kiaanerput aaqqissortarsimavai. Qanoq ilinerani illit soorlu allakkusussuseqarnerusarpit piffissaq? Ima kiserliortuuvunga. Ammassanimi soorlu tappunga pigama kiserliortuuvunga kisimiilluinnarlunga. Nipajussermi tassani ilaanni suffissaaleqillunga piniartutut inuugaluarlunga. Tamatuma ikiorsimavunga. Aamma soorlu nunani nunaqarfinni allani aamma tassa taamatut ingerlasarpoq. Kiserliorneq. Ilaanni nipaattumiinneq. Sunniuttarpoq sulerujussuseqalernermik. Soorlumi suna eqqaq tamarmi uumassuseqalersartoq. Taava taamaaleraangat suliassaq pinngitsoornagu naammassiniartariaqartarpoq ilaanni ima unnuaqarani. Ilaannikkut takkussimaartarpoq, taava ilaannikkut immaqa eqqissisimanerusarpoq, allanut samminerusarpoq. Jonathan, eqqarsartittoqarsi Jonathan Petersen takutittuartarpai. Taakku inooqatigiit nalliuppat pinngitsoornani sulisariaqarpoq. Pinngitsoornani sulisariaqarpoq. Ima. Ilaanni tammarsinnaasarpoq. Kisianni nalliuppat tassa piffissaq nalliuppoq. Tassa pinngitsoornani sulissuutit. Tassa unnuagaluarpoq. Unnuagaluarpat, ima soqutiginagit. Tassa aamma imaattarami, sunngitsooraanni tammartarluni. Suu, ima. Taamaattumik ima. Maani piareersimasoqartarpoq allaffinni. Piareerluni nuutiliassanik. Aamma, ima pappialamik sinittarfimmi, siniffimmi killilimmik. Ima puigorumanngisannik sinnattoringama uteqattaarlunga isumaqartarpunga tassa puigorsinnaanera sineriaraangama tammartarama. Sinnattukkut immaqa immerneqartutut ittarputit. Qularnanngilaq immaqa ima imalu ittut eqqarsaatigaluarlugit immaqa naammassineq sapersimasat. Immaqa siniutit qasuernermikkut. Taava tunniuttarpai imaluunniit sinnattutut ima naammassineqarsinnaanngortillugit. Taamaappata qiasunnaveersaartariaqarpoq kisianni tassa sininnani sulilluni. Villarsip ilisimaneqaatigaattaaq atuakkiortarnini. Maannamummi atuakkat 20 sinnillit allassimavai sulilu allanik uninngatitaqarluni saqqummertussanik. Atuakkiani assamminik allariarlugit maskiinamik allattarpai. Atuakkiorfimmiittorpassuaqarpoq suuti assigiinngitsut. Ukiut arlaat saqqummeqartuartussat. Aamma erinarsukkut. Aamma taqqavaniipput ima. Siingamaana ima erinarsortumik piuaffigaminnga ima. Uanga nammineq taalliaannavikka eriniakkalu kisiisa immiukkumallugit allanik pinnagit taamaaliorpugut. Kisianni ima taanna immiussisarfik falitsersimariarmat atuakkiarfiup pisiarisimagamigit aperinataluuagut. Taavalu atuakkiarfiup pigigallarlugit taamaalillugit kisianni neriuppugut immaqa silapitsiariarpat ilaanni saqqummerumaartut. Ukiuni kingullerni 80-ikkullu ingerlanerani Villarsi nutaamik soqutigisaqalerpoq. Tassalu qalipaaneq. Qalipagaalu aamma alutornarluinnartuupput, ilaatigut piviusut toqqammavigalugit suliaatillutik, ilaatigullu takorluukkiaallutik. Angerlarsimaffianimi iikkat tamarmik qalipakkanik ulikkaarput. Villarsili qalipaaginnarani aamma saanernik sanaluttalersimavoq, ilaatigut saarnit pillakut atorluartaqalugit. Soorlu oqaatigereeripput Villarsip piniarneq assut nuannarisaraa aalluartarsimallugulu. Ajornaqaaq uagut tassa ilaqutariit immamik inuuniateqartuusimagatta Aamma tassa nuannaralugu imaattoq atoratsigu suli. Pisinnaagallaarama nuannarisorujorujussuuvunga suugakku ilami piniartut pisassannguit ilanngartarunarpakka. Aamma tassa oqaluttuarputit sulillutillu piniariartarlutillu pisarsimasutit. Tassami meeqqat akunnassaruttormaat tamaani nallersoqannginnatta. Ullaakkut ullaaralaaq ataatsip marluk eqqaani, kingusinnerpaap marluk eqqaani aallartartunga kangilernani Qeqertarsuarmi pingaartumik. Aamma Ammassalimmik. Arfineq-pingasunut atuartitsissallunga. Taava pisaqartorsuullunga tikittartunga arfineq-pingasut sioqqullunga arfineq-pingasunut atuartitsiartorlunga. Tassa taamaattuaannartuuvoq. Nuannerami assut. Aamma peqqilluni nuanneqigami taama assut sulerusaarneq. Qanoq ilinerani taava sinittarpit? Uanga? Innajaakuttoriarlunga kivinnguit tiginneriarlunga taava imaattortarpunga. Itertarpunga iserfissakkut ataatsip eqqaani taavalu aallarlunga. Sissaqalinnermit qaannakkut angalaartarama. Alianaassuaq. Alianaassuaq, ilanimi alianaarpallaartanngikkaluakkani sungiussinikuunermit piniartutut inuunermit tassa taamaappoq. Qassit aamma tassa pisaqartarsimassuutit arlaannik immikkut oqaluttuassartalimmi pisaqarnikuuit eqqaamasarnik? Ima piniakkat tamaviisa imaat Kalaallit Nunaata uumasut pisarinikuugunarput umimmak kisiat. Kangerlussuarmi inerteqqutaagallarmata aavarlunga. Tiikkaangakkit qasseerpaalussuit qanisusi aajukua piareeqqinniarlunga qaqugukkut saassussiniartut. Saassusseriarpanga tassami toquttussaagakkit. Isigingunik alassuaq qinngaa. Taamaalilluni umimmanngitsoorpunga. Kisianni tamaasa imaattuminngaanniit. Natserminngaanniit qasigissanut imaat. Aavik tamaasa pisarigunarpakka. Tuttunut allanut. Sunaana nuannequtigigaa taamanna piniarneq? Immaqa tassa piniartunut kingoqqisuulluni piniartullu aaqarluni ajornaqigami tassa sunaanersoq taqqamaniittoq uninnganiasaarniaraluarluni soorlu ima qaaqqusisoq. Kisianni aallarluni. Villads, qanga taamatut sanalunneq sammilersimaviuk? Ima ataataga sanaluttuartuugami, ima assigiinngitsunik sanaluttuartarami, taava eqqaamagakku ima sanaluttuarneq imminut akilersinnaasoq. Nammineq illoqaleriarama tassa nammineq ingerlalerama. Aamma makkua imaat tunngilakka. Kusanartuliat takorluugunik kisianni tassa imaattoq. Qasuersaatigalugit ingerlattarpakka isumaqarpunga 80 ingerlateqquttornerani qasuersaatiginiarlugu sanalunniarlerlugu aatsaat. Tassa utoqqalilluareeravit aatsaat? Suu, tassa aatsaat utoqqalilluareerassuusi. Ima sanalunneq ima sammiuartaratta. Ikani Ilulissat eqqaani ima avannarlerni iluliarsuit aseqqullu eqqumiitsorujussuarnik iluseqartaramik. Taamaattumik uku eqqumiilaartutut ilusilerlugit sanallunga aallartikkikka. Meeqqanut una apersortissamik tunniunniarlugit taama sanaluttunga. Perorsarneqarneq inuunerup sinnerani pingaaruteqarluinnartuusarpoq. Villadsillu perorsarneqarnini imatut eqqaavaa. Takutitat aamma tusaatitat ullut tamaasa asanninnermik amigaateqarani uissutat. Isumaqarpunga taakku pingaarnerpaasut. Eqqaamasaqanngilanga imalu ittunik alliartornera tamaat. Isumaqarpunga taakku assorsuit inuuninni sunniussimasut. Asanniinnermik amigaateqarnanga illutsinni peroriartorsimagama. Imannak oqaaqqissaarneqanngilagut. Kisianni pissutsit, ullut tamaasa pissutsit namminneq oqalupput. Taakkualu malippagut. Viilarsip maanna inuusuttut kajumissaarpai sapertutut pinnatik sassartassasut, taakkuummatamigooq ingerlatseqqittussat. Inuit allat piginnaassuseq iserilersimasatik tamakkua inooqatiminut tunniunnissaat nuannerasanngilaat. Immaqa pissarsiariniaramikkik akisunaarpallaaqigamikkik. Kisianni uagut isumaqartarpugut kingulissagut. Taakkuninnga suliaalutsinnik pitsaanerujussuanngortitsisullutik ineriartortitsisinnaasut. Isumaqarpunga taanna inuunerup isumagigaa. Aamma uagut inuunerput killikeqigami, sivigeqigami. Angajumallugit isigeriilerigaluakkat ersarissiartortullu. Angusinnaajunnaarlugit paasigaanni inuusuttunut saattariaqartarpoq. Aki suliakkut ukua illit nangilaarigit killiffiga qaangerujussuarlugu pitsaanerusunngortillugit. Inuusuttut taama piumaffeerusunnarput. Nuupmiuni allakkani aaliffarsi kammammineq oqaasii aamma ilaannikkut nuannaralugit tigusimagikka. Nuuppimut aaliffassi oqarami: Sumik piumateqaraangavit pisarumaarpat? Aqqutissallu Qaammarup qaammarsassavaa. Erseqqingaarami. Uanga merseralugu ilaa pisartakkagut. Ajornaqaaq angusinnaanavianngilaq. Kisianni ikiorteqarput tunuani. Suliariniakkamut ilungersuuteqartoq. Inuunermini sorsunnera taanna isigiinnarneqarneq ajorsimavoq. Taannalu inuit allat nangittariaqarpaat. Tassa imaappoq inuusuttut tunuarsimaannartariaqanngillat isumaqarlutik saperlutik. Taamaalluinnarpoq, taamaalluinnaqqinnaaq. Pavia Petersen oqarpoq: Isigaarsilik kusanagaartoq naasoq oqanngilagut mikeqaaq. Tassa imaappoq iluaqusinik pigisaqartoq isertorneq ajornarpoq, isertorsinnaanngilaq. Tassa iluaqutissaq taannalu inuup nammineq naalarniguniuk inoqamminut ingerlatassaraa. Tassa inuunerup isuma. Valmuinnguaq aasap naasunnguaq. Nunami sioraannarmi naalersutit. Pasinanngitsumi alliartorlutit. Ilumut kusanarputit sikkersutit. Valmuinnguaq aasap naasunnguaq. Kajuartunik sikkerninittartutit. Qalipaammik nuannaarnerup piaanik assuarlutit taamaattuaannarputit. Valmuinnguaq aasap naasunnguaq. Qamilersarmat maani nuannaarlutit.